Keuneuk calon droe DPR. Nyan mandum keuputusan soe? Allah. Teuma itu ta-useuha mantong, peue ta-useuha mantong. Tameudoa, "Ya Allah, meunyoe göt neubi, meuhana göt pulang bak Droeneuh. Kiban nyang jroh bak Droeneuh meunan teukeudi." Sekedar meunan. Inoe ka teungoh calon presiden meunan cit. Ya, bèk tameudawa, bèk tapeubrok gob. Soe nyang teukeudi lé Allah, tanggal 17 singoh akan neupeulahé presiden di Indonesia. Soe nyang teukeudi, itu yang terjadi. Hana teukeudi, hana terjadi. Walaupun nyoe tapaksa tapulang pingkui, keudroe beusinyoe, hai Teungku, kon urusan tanyoe. Ya urusan tanyoe ibadah. Oh, teuma useuha mantong. Lé DPR awak nyoe piléh useuha mantong, peue useuha? Tapiléh nyang göt, toh nyang göt. Takalon toh nyang göt dari nyang göt. Nyang mandum göt mandum hana calon keu DPR. Nyoe ubena calon DPR ureueng göt mandum. Hana ureueng hana göt Teungku. Göt mandum, rupa i göt, buet i göt. Ya, carông i. Tapiléh toh nyang leubeh carông. Toh nyang leubeh seutia, mandum seutia, toh nyang leubeh seutia. Oh, mandum peumurah, toh nyang leubeh murah. Jih murah bacut, leubeh murah, laén murah jih, hana murah. Soe nyang gaséh, nyang leubeh geumaséh. Takalon kon taturi ureueng droeneuh. Turi kan? Han turi. Han turi. Nyang ka tipèk-tipèk dum, nyoe dah bèk den pike laén. Han turi bak gob. Nyan DPR, DPR nyang waki geutanyoe. Neu-eu toh nyang göt dari nyang göt. Dan bèk nyan peugah hana göt gob. Nyoe tapeugah hana göt gob desya. Ijim dama phala DPR hana roh, phala kana. Teukeudi miseue si A ngon si B ngon si C. Kan? Itanyoe ka dua tapeugah keu si B, ka dua tapeugah keu si C. Karena itanyoe galak keu si A. Nyan si B dan si C dah hana teucalon, phala ka peunoh lagi. Ngon peue peunoh? Ngon pahala geuta. Karena ubena upat, ureueng nyang mupat, amalan ureueng mupat geujok keupada ureueng nyang taupat. Maka bèk upat-upat gob Teungku. Bèk takheun nyang jih peue jak calon droe, meujeuet peue latan, meuibeuet han, ijazah paket A, paket C. Nyan itu gadoh tapeugah gob, jih ka iteurimong laju. Nyan ubena phala khanduri mulod keu jih mandum. Na galak phala ijak gob, bèk peugah gob. Kiban cit, tacalon, tasulok toh nyang seunang, taikot toh nyang meunang. Ambong, piléh nyang seunang, kon. Piléh nyang seunang. Ikot nyang meunang. Bèk gadoh mumang. Bak upat-upat gob. Bak peugah na göt gob. Ubena amalan geubi keu ureueng nyan. Gohlom meunang, kana phala. Itanyoe mumang, habéh lam desya. Kampông. Kampông. Maka bèk sambông-sambông. Inoe peuet boh buet inoe. Buet jak hareukat, jak u blang kalon. Jak peukiek babah padé jih, poh ka meucien. Oh, na ya awan na naleueng, buet naleueng, bèk neupike keu soe nyang nyoe. Buet cit neu-eu. Meunan cit bak piléh presiden. Bah meunan keudeh bèk meudawa-dawa. Bèk teungku nyoe göt, teungku jih hana göt. Peue cit neu-eu toh nyang göt, toh nyang hana göt, nyang göt leubeh göt. Mandum göt, mandum. Oh, hana meurumpok göt teukeudi. Neukalon toh nyang jeuhet, nyang kureueng jeuhet. Nyan neucok. Nyang göt leubeh jeuhet, bèk teucok. Na mantong. Pokok jih itanyoe sekedar usaha nyang keuputusan kana bak Allah. Amban, karena inoe deungon pilpres dan pileg, le that-that upat caci teungku. Le that-that ureueng meuupat, le that-that ureueng peugah keu gob nyang kon-kon, le that-that ureueng peugah keu gob difitnah, le that-that haba nyang bisa meucah beulah. Nyoe hana ibadat ureueng lagèe nyan. Toh nyang ibadat keu lagèe lôn kheun. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut. Nyan hadis Nabi. Kheun beukon. Hadis Nabi ilôn meunyoe neutem kheun kana phala ilèe. Dan droen nyang kheun pun na pahala. Hadis Nabi adoe aduen "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut." Tiga terus. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut." Soe jak hafai na hadiah. Satu, dua, tiga. Ada. Bèk bak ma aneuk miet, bak aneuk miet ilèe. Buka, ma aneuk miet. Satu, dua, tiga. Ha, alhamdulillah. Ya, barang siapa yang menghadiskan satu hadis Nabi akan mendapat pahala bagi ureueng nyang bi dan ureueng nyang baca. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut." Satu, dua, tiga. "Wal yaumil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut." Inoe teungoh mambudaya hafai hadis, hafal Al-Qur'an. Hafal hadis, bak nyan supaya bèk tahafai laén bak aneuk miet. Ha? Karena meuhana tahafai hadis, na tahafai, hafai laén. Ha. Ka nyan, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut." Apa? Barang siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, maka hendak berkata ia akan yang baik-baik, atau hendak ia diam. Meunyoe ureueng na iman lam hati, ureueng na iman lam hati, percaya kepada Allah, percaya kepada sifat Allah, dan na iman lam hati, keyakinan akan na uroe akhirat, uroe geubalas amalan hamba, geupeugah nyang beutôi, hana ék geupeugah nyang beutôi, geuiem. Nyan tanda ureueng. Keubalikan nyan, ureueng hana meuiman, hana geuteupeue ngon Allah, uroe akhirat pih hana geuteupeue, sabe haba hana göt, han ék geuiem, lagèe mutèe mugèe. Kiban mutèe mugèe, sabe-sabe. Ha. Lôn ulang. Keubalikan nyan, ureueng hana iman lam hati, hana iman lam hati, hana geuiman deungon Allah, hana geuteupeue Allah geudeungoe, hana geuteupeue Allah geuteupeue, dan hana peucaya uroe akhirat, uroe geutiek lam nuraka ureueng kafé, uroe geutiek lam syeuruga ureueng meuiman. Gadôh geupeugah nyang sulet. Hantom geuiem. Gampông? Gampang? Na itanyoe meujanjan? Na. Bubek? Na. Neukalon. Bak pakon? Karena meunyoe ureueng meuiman deungon Allah, bah meunan keudeh, iteupeue lah demi suem, meuleumo pih iteupeue suem. Pane adeun suem. Amnai keudeh ban ganggu. Kaméng iteupeue suem nangku, aneuk miet iteupeue, iminah keudroe, entong galak iminah suem. Dan na karu geutanyoe mantong. Kenapa? Karena meunyoe ureuëng iman deungon Allah, iman deungon sifat Allah, Allah Sami'un, neudeungoe. Allah Basirun, neukeumalon. Allah Alimun, neuteupeue. Hai, hai, deungoe, deungoe meunan. Allah Taala neuteupeue, neuteupeue bubena nyang barang nyang halôh. Allah neudeungoe kon ngon punyueng. Allah neudeungoe, neukalon kon ngon mata. Allah lah neuteupeue bubena lam alam nyoe neuteupeue lé Allah. Haba geutanyoe neudeungoe, buet geutanyoe neukalon. Nyan Allah Taala. Tapeugah nyang kon-kon. Ha? Soe nyang peugah nyang bateue? Soe nyang peugah nyang bohong? Soe nyang peugah nyang kon-kon? Ureuëng hana jiteupeue Allah Taala geudeungoe. Kalon, ya? Meunyoe ureuëng na jiteupeue Allah Taala geudeungoe, peugah haba nyang kon-kon? Hana haba nyang kon-kon di iem. Hana haba nyang kon di neuiem. Alhamdulillah. Nyoe keuh ureuëng na iman. Peue neubeuet mam kutok Rabbani malém? Ilôn masa boh nyan ka kubeuet. Peue neubeuet bat? Na iéleumé, ka iéleumé, iéleumé, ya. Apabila meunyoe geutanyoe gadôh peugah haba nyang sulet, gadôh peugah haba nyang kon, Keumpat. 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 Karena iéleumé nyoe keupeue? Kheun lagée nyoe kheun. Al-ilmu lil khasyah. Al-ilmu lil khasyah. Al-ilmu lil khasyah. La riwayah. La lirriwayah. Al-ilmu lil khasyah. La lirriwayah. Satu, dua, tiga. Nah, nyan beda ureuëng ulim deungon ureuëng peue barang? Berapa, ya? Baru. Ureuëng Trienggadeng, ureuëng di Paradis, jih lé ibu-ibu jak. Na geuteumuléh, lé geukheueng tuléh, nyan droen hana. Nyan. Karena hana teupeue, karena neupike kiban wali ilôn, ilôn kon lôn pidato teungku, lôn seumeubeuet. Barô Trienggadeng 50 leupah phai, batée abéh aja treun. Geukheun laju mangat até lôn keu baju teungku, hana gadôh hék teuh. Nyoe meunan. Al-ilmu lil khasyah. Al-ilmu lil khasyah. La lirriwayah. La lirriwayah. Satu, dua, tiga. Carông yo. Carông bak ureuëng Trienggadeng yo. Hana payah tuléh rupanya ureuëng nyoe. Ya. Ka nyan. Coba. Al-ilmu lil khasyah. La lirriwayah. Ilmu untuk takut kepada Allah. Bukan untuk peugah-peugah. Ilmu untuk takut kepada Allah. Bukan untuk peugah-peugah. Al-ilmu lil khasyah. La lirriwayah. Ilmu itu untuk takut kepada Allah. Bukan untuk peugah-peugah. Satu, dua, tiga. Ilmu. Coba beusahari. Itu yang beuna seni lah bacut. Manusia tidak seni, manusia mati. Meulom ka tuha, ka janggot-janggot ka putéh, na goe seuni. Dah gura aku buka ureueng. Coba. Al-ilmu lil khasyah. La liriwayah. Ilmu itu untuk takut kepada Allah. Bukan untuk peugah-peugah. Coba, satu, dua, tiga. Nyan lam kapai. Nyan ilôn na laba nyan ka hana dideuk lôn lagèe nyan. Karena kamoe ureueng meurajah Teungku, asai tapruh bak pasien geukheun ka leupie ka seb Teungku hana hôi jak. Ada tapruh pu na leupie na deurui-deurui geukheun, nyan ka seb kamoe. Tapi pada tapruh ureueng sakét meugeubron hai. Nyang keumah. Kamoe seumeubeuet meunan cit. Apabila meunyoe teukeudi lé kamoe peugah muphom ureueng dang deungoe, nyoe kamoe ka puas. Khalas? Understand? Yes. Fahimtum? Fahimna. Beujeuet teuh. Kalau kheun fahimtum, fahim? Understand? Yes. Kamphom? Nyan. Ka neukhém. Itu beujeuet teuh bahasa, han peulai meusikrek. Ka binan. Jadi, keupeue ileumèe? Ha. Beurangkasoe nyang na ileumèe hana yo keu Allah, nyan kon ileumèe, ilmu balum. Kon nyan? Kon nyan? Geujak beuet bak teungku, tapi hana yo keupada Allah. Batanda ureueng takot keupada Allah. Ureueng peubuet sujud. Ureueng peubuet surôh. Geupeujiôh nyang teuga. Ureueng peubuet surôh. Peujiôh nyang teuga. Dan na yo keupada Allah. Sambung. Pat tanda ureueng yo keupada Allah, ureueng peubuet surôh, nyang larang Allah han geukeuri. Sambung. Pat tanda yo keupada Allah, ureueng peubuet surôh, nyang larang Allah. Inoe teungoh mugreb, watèe mugreb peue geuyue? Allahu Akbar, Allahu Akbar, geuyue azan, geuyue bang. Nyang keupeue? Geuyue peubuet seubah. Ini udah ya. Iték. Nyan kan yo keupada Allah, yo keu ureueng paidé. Kampan? Kampan? Nah, jadi apabila meunyoe tapeubuet nyang geutham. Nah, udah, tapeubuet nyang geutham, nyang larang nyan tapeubuet, nyang geuyue nyan han tatem, nyan kon yo keupada Allah. Tanda ureueng beuhe ngon Allah. Nyoe tanda ureueng beuhe keu Allah, tanda ureueng teukabô keupada Allah. Allah hana neuteurimong, Allah hana galak lagèe nyan. Maka oleh karena yang demikian, Peulom. Peulom. Hana neuduek peugah, ilôn hana mangat peugah haba, meulintah-lintah hana mangat peugah haba ilôn. Nah, neuduek neugat, ureueng nyang troh silakan geuduek, hana peugah, mak peugah jelas. Nah, jadi pat tanda geutanyoe takot keupada Allah, peubuet surôh piôh. Nyan tanda yo keupada Allah. Dasar dari ileumèe. Tapi ileumèe ka na, ileumèe tauhid ka na, Allah geuturi, Rasul geututoe, tapi nyang han geutem peubuet lagèe yue Allah. Han tem geutem beuperangai lagèe perangai Rasulullah. Nyan kon ureueng yo keu Allah. Na ileumèe kon ilmu bak nyan. Meunyoe ilmu kon lagèe nyan. Kamphom? Kampan? Ka. Makanya, nyang geuyue lé Allah na ibadah badaniyah lagèe bunoe, yaitu seumbahyang. Dan na juga adalah ibadah geutanyoe ibadah hati, artinya bersifat dengan sifat yang terpuji. Bèk na sifat nyang hana gèt. Bèk takheun keu gob barang kapeue, bèk tapeugah barang kapeue, bèk gadoh seumulet 24 jeuem seumulet. Makanya ureueng nyang meuiman keupada Allah, peugah nyang gèt-gèt, hana nyang gèt-gèt diam. Neukalon pada-pada Dia ureueng seumula. Meunyoe ureueng seumula nyang iem keudeh, buet-buet reujang dia. Pakon keu iem, hana nyang gét-gét, geudeh peugah. Deh peugah bunoe nyang gét-gét mantong, na tabeuet bak teungku, ka tem moto nyoe tajak bak traweh kadang-kadang. Hana. Tapi meunyoe na peungacau sidroe mantong, artinya agen haba hoak, haba hoak ikeu inoe, haba nyang kon-kon hana sanad, na peue geupeugah? Hai, nan teupeue. Teungku jih ka meukawen teupeutreuk. Nya. Gob meukawen geutanyoe mupép-pép. Gob mangat laju, tanyoe habéh badan. Ka nyan? Ka nyan? Ci jih ka geutaleuek lakoe. Peue pasai ka asai bèk geutaleuek droe lakoe peumasa. Ka nyan, si jih ka meunoe, si nyoe ka meudeh, Teungku Imum ka meunoe, Keuchik ka meudeh, Camat ka meunoe, Camat ka meudeh. Urusan. Jadi ka jeuet geutanyoe keu agen hoak, keu agen dusta. Nyan hai Teungku meutuah, nyan kon buet nyan. Nyan ureueng kon dasar ilmu, dasar jahé. Nyang keu kheun, meunyoe ureueng na ileumèe, mudah bak geujak. Meunyoe hana ileumèe, meusipak banyak. Kheun lagèe nyan, "Al-ilmu nurun. Wal jahlu zulmun. Al-ilmu nurun. Wal jahlu zulmun. Al-ilmu nurun. Wal jahlu zulmun." Ilmu itu cahaya. Bodoh itu gelap gulita. Ilmu itu cahaya. Bodoh itu gelap gulita. Ilmu itu cahaya. Bodoh itu gelap gulita. Satu, dua, tiga. Nyan teukeudi na haba lôn sikrek nyang salah, jeuet meuhafai. Teukeudi na lôn peugah nyang salah sikrek, nyan sabé iningan. Asai nyang beutôi pakon hai. Ha, kheun kata, "Al-ilmu nurun. Wal jahlu zulmun." Ilmu itu cahaya. Bodoh itu gelap gulita. Satu, dua, tiga. Carông lagoe. Carông lagoe. Ha, jadi ilmu itu geutanyoe na ileumèe na geutanyoe na ileumèe na sentée hana meutuah, geutanyoe ileumèe na lampu ho lam tajak, hareuet lam rup, hareuet lam mon, han meusipak batée, meunyoe na ileumèe. Tateupeue nyoe haleue, nyoe hareuem, nyoe bahaya, nyoe manfaat, nyoe ata droe, nyoe ata gob, nyoe jalan nuraka, nyoe jalan syuruga. Pakon? Hana ileumèe bodoh, geukheun gelap ata gob, ata droe. Ka rumoh gob, rumoh droe. Silop gob, silop droe. Inong gob, inong droe. Harta gob, harta droe. Timbullah kaco-kaco. Akibat dari bodoh. Pakai pakai lam gampông. Akibat bodoh, Teungku. Akibat bodoh. Hana ileumèe. Nyang teupeu peue sai pakai. Pakon nyang pakai? Hana nyoe jeulaih. Karena hana muphom mupake treuk. Dah hana muphom, contoh. Dah contoh. Na leubeh bijèh mai, na ma si pulen na. Dop na leubeh bijèh, tutôp lapa rée. Ka dua uroe hana tabot, geubi keu soe laén. Watèe geubi soe laén, mantong pép-pép teuk. Ka nyan, meunyoe ureueng na ileumèe, han pép-pép. nyan bijéh nyan ka meutuléh lam Lauh Mahfuz atra gob peupasai rukok. Ka nyan? Na beutôi. Karena hak meubagi-bagi rezeki meujeumah jeum. Barang meunyoe hak sikai hana ban, meunyoe hak siaré hanjeuet sikai, meunyoe hak siceupak hanjeuet, ban hanjeuet siaré. Barang ka hot asèe, kadang nyang kada. Hana pakai. Kampung. Kampung. Pakon ureueng inong peumadu beungéh. Hana geutanyoe keudroe, ilôn di kada kayam dôh lé mafut. Pun ilôn lakoe lôn jimeukawen. Habéh. Di kada kayam geude-geude Allah hana ka terima saja apa yang ditak. Habéh. Ena mudah. Ma karena geutanyoe mupep, ma karena hana tapeucaya keu nyan mupep-pep brok, sikalai keu lakoe lôn, kai ngi, kai lu. Timbullah mupake. Nyoe nyang toe lôn peugah ngon droeneuh. Meunan cit segala sesuatu terjadi karena geutanyoe hana meuiman keuteuntuan Allah, usaha ka deuh, ena, maka hana mupake. Maka nyan peureulée ileu. Kheun lagée, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Nafai. Ka beres. Tiga treuk seurentak. Nyoe beuneupeuk nyoe jangan mamai. Nyoe dinonton seluruh dunia nyoe. Nyoe seluruh dunia nonton. Ha, nyan deuh droeneuh. Dikeue na acara di Malaysia, itu pue droeneuh nanti. Ha, nyan kana nyoe dunia nonton. Deuh mandum neukalon. Nah, hana patéh nyoe, na siaran nyoe buka lé. Ka buka that. Ka buka that siaran Walid, ka buka that. Langsung deuh. Nyang keujeuet jangan main-main. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Beurangkasoe nyang mau sukses, nyang mau berhasil, nyang mau meuruntung udeb di dunia, kepadanya ilmu. Barang siapa mau sukses di akhirat nanti, juga dengan ilmu. Barang siapa mau sukses dunia akhirat, juga dengan ilmu. Ilmulah yang akan menghasilkan kita sukses dunia dan akhir. Kampung, kampung, dah kheun sukses dunia. Dah kheun sukses dunia. Sukses dunia adalah taduek seunang. Na dalam ibadat, dalam ketenangan, bisa kita cukupkan apa yang ada, bisa sabar apa yang datang bahaya. Kita selalu bertawakal kepada Allah Ta'ala, teratur ibadat. Nyan dikheun sukses. Dah na sukses, nan turi. Péng po ruya rayo. Péng po ruya rayo. Sakét asoe. Buta tulo. Deuk droe. Na beungoh tanca uroe. Buta tulo. Dipake lé lakoe. Hai tueng lé lakoe. Nyoe agam, ha, meunyoe inoe, hai tueng lé binoe. Kaya pasah lé inong. Teugok dah sakét teugok. Meunyoe agam taleuek inong wajar. Inoe lamé that agam inong jak pasah dah. Pakon hana hasanah dalam pijeuen na maté, mangat maté teungku. Idroe taleuek lé agam mudah teungku. Biasa pakon ka iboh. Sinong jih ka iboh biasa. Tapi meunyoe agam dipasah lé inong dijeuet na lam tanoh cerah salok. Malée kamoe teungku, ureueng agam dipasah lé. Nyang paleng le masalah bak peungadilan agama adalah inong pasah lakoe. Kon that brok ka ureueng agam nyoe dum. Hana lé hasanah lam donya, hasanah akhirat. Pakon hana ileumèe? Kampung? Cuma ureueng agam udeb ka hana lagèe nyan. Alhamdulillah. Nyan hasanah lam donya. Taduek seunang. Taduek seunang. Aman sentosa. Tangui bak laku tuboh. Pajoh bak laku ata. Tajak bak laku linggang. Tapingang bak laku ija. Le pih sép. Le pih sép. Han sép hana peugah haba. Damé rumah tangga. Cocok deungon teutangga. Mudah taibadat. Mudah tahareukat. Hana dilét lé utang. Nyan peue? Teunang han? Ui, gohlom taéh kawai teungeut. Na payah pajoh ubat teungeut? Hana. Tapi meunyoe hana hasanah lam donya, keunoe, pheng pho ruya raya. Sakét asoe. Buta tulo. Deuk troe. Na beungoh dan jauroe. Sakét asoe. Ulang. Hai tueng deh. Nyan hana hasanah. Ngon peue barô hasanah? Ngon ileumèe. Meunan cit hasanah lam kubu, han kalon. Meunan cit sukses lam kubu. Jeuet tajaweueb soal Mungkar wa Nakir. Nah, singoh jeuet lôn peugah. Padub boh akan geuuji lé soal Manakir, nam boh, Teungku. Na berhubungan dengan ilmu tauhid, berhubungan dengan ilmu fiqah, berhubungan dengan ilmu akhlak, akan geutanyong lam kubu. Wah, han tatamong kubu. Aji ot, aji ot, na rencana han tamong. Mata yue pangang bak aneuk teuh. Hana, Teungku, nyang hana tamong. Soe nyang tamong kubu? Ureueng kama. Pajan maté? Batèe troh ajai. Na meucé tuha. Nyang muda teuka geueng geu. Ka nyan? Nyan geukheun sukses lam kubu, jeuet tajaweueb soal Mungkar wa Nakir. Sukses di akhirat. Jeuet tamong syuruga. Ngon peue tamong syuruga? Deungon anugerah keulebihan peumurah Allah. Ngon peue tamong syuruga? Deungon gaséh sayang Allah. Pajan gaséh sayang Allah? Teurundang deungon amalan keubaikan. Keumpat. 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 Maka nyoe kheueh nyang tuan sampaikan dalam mimbar uroe nyoe. Le that keusalahan-keusalahan, keujanggalan memang gasa bacut. Pakon ureueng seubuet aneuk miet cit meunan, cit hana tadeuet-deuet, hana mangat. Ya, dan ulôn tuan kon kelas rayeuk, kon kelas kakap, kelas tri. Ha, kon ureueng peundakwah rayeuk-rayeuk keudeh nyan. Keu jeuet tuan hana kon peundakwah. Dan lôn jak keunoe ka teuma peundakwah, ateueh nama ureueng seumeubeuet, ureueng bri tausiah. Ka nyan? Ha, dan nyang keu jeuet jamaah ulôn tuan hana ramé, nyang dudoe keunoe sagai. Kon lagèe ureueng peugah dakwah laén, meuhijô ureueng, ilôn dah hana, dah hana peureulèe pih. Karena ilôn na tokoh droe lé Pak Hidayah. Ha, nyoe meukat baramé-ramé jak uroe peukan siat. Ha, ka meunyoe barang ka lagot di Pak Hidayah, ka na peue tapeulagot. Ka nyan, nyang ureueng dakwah biasa hana tokoh. Ya, lagèe ureueng jak baramé-ramé, awak meukawan nyan hana tokoh, tapi meunyoe na tokoh, jak meukat ramé-ramé. Ata ka bangai. Teuma jak beramé-ramé lagèe nyoe untuk sambung silaturahim. Keumpat, hana. Neuleueng jaroe dan berdoa. Mudah-mudahan Allah akan neubri rahmat, keampunan dan tetap hati dalam Islam, dalam iman dan selamat iman, tawoe keu Allah dalam keadaan iman, geutanyoe akan tamong syuruga. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. وصل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, nyang paléng-paléng até hamba, teutablah até kamoe, ya Allah, ateueh agama Droeneuh dan seulalu mematuhi peurintah Droeneuh, ya Allah. Ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Ya Allah, nyang paléng-paléng suasana, palingkan suasana kamoe, ya Allah, dan aneuk kamoe nyoe keupada suasana nyang leubeh elok. Ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tardha. Ya Allah, nyang Maha Memberi taufik, taufik lé Droeneuh akan kamoe, ya Allah, keupada arah nyang Droeneuh cinta dan keupada arah nyang Droeneuh ridha. Bihaulika wa quwwatika ya akramal akramin wa ya mujibas sa'ilin. Ya Hannan, ya Mannan, ya Salam, sallimna min afatid dunya wa adzabil akhirah. Ya Allah nyang beuseulamat hamba, ya Allah nyang bri keuseugaran, ya Allah nyang sot-sotkan hamba. Seulamatkan oleh Droeneuh, ya Allah, akan kamoe dan aneuk kamoe nyoe daripada fitnah dunia dan fitnah akhirat. Seulamat kamoe, seulamat oleh Droeneuh, ya Allah, akan kamoe dari bahaya-bahaya dunia dan bahaya akhirat. Seulamat kamoe dan aneuk kamoe nyoe daripada bahaya narkoba nyang akan menjadi kejahatan bagi sepanjang masa. Mudah-mudahan aneuk kamoe nyoe selalu mematuhi perintah Droeneuh, ya Allah, dan mudah-mudahan aneuk kamoe nyoe menjadi aneuk nyang saleh, nyang menjadi taruhan kamoe apabila kamoe woe bak Droeneuh, ya Allah, dengan doa mereka, itulah mereka kamoe akan menambah amal dan menambah kemaslahatan dan menambah kesejahteraan kamoe. Mudah-mudahan aneuk kamoe nyoe nyang menjadi aneuk nyang saleh, nyang patuh kepada perintah Droeneuh dan kepada perintah Nabi Droeneuh. Dan mudah-mudahan kamoe dan aneuk kamoe nyoe akan menjadi penghuni syurga Jannatun Naim. Berilah, ya Allah, keamanan keunan kamoe dan teumpat kamoe, rumoh kamoe, gampông kamoe, dan daerah kamoe, dan nanggroe kamoe dalam keadaan aman, sentosa, dan dalam keadaan bahagia. Mudah-mudahan beujeuet nanggroe kamoe nyoe baldatun thaibatun wa rabbul ghafur. Neubeujeuet lé Droeneuh, ya Allah, segala bahaya-bahaya nyang teurimong kamoe, baik bahaya-bahaya dari bahaya nyang hana kamoe ridha dan bahaya nyang meuceulaka dan menjadi kejahatan kepada kamoe. Mudah-mudahan kamoe nyoe menjadi hamba Droeneuh nyang saleh. Sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Rahmatullah.